ita, isagot mi kada kayo ti istorya ana pauluan. Iagayat at ikbalang. Tampok itang aldaw iti panakigasang-gasa ti Mortal a Hero dito'y drama ana pauluan. Alipugpog! Agnes, awatam ko madagito'y sabong ti karabasa, asagot ko kin ka. Imbagla adeng-dengan nyo kanina ng mau. Ay na, agyamanak manong sito. Sa diwa dagita asabong ti karabasa ah. Agyamanak no nagustuhan ading Agnes. Siyempre mo't ah. Paboritok ti sabong ti karabasa nga isagpaw iti dinengdeng. Gayam ading Agnes. Adak manay, tapno'y darirag ko ti ayat ko anapudnaw. Nabayag mo iti nga dato nakin ka. Awan ka di pa tinamnamak iti ayat mo, adeng. Kwa, manong sito. Ikan na kumapay iti panawan ko amang tingiting iti ayat nga idatdaton mo. Saan alimod kanyak nga agdatdaton mo't king kanitanaw? Winnaw, iso ka di ti addagasat na iti ayat mo. Jack ilibak nga agdatdaton mat kanyak ni manong tano. Ngam kasken ka, Jack pa'y sinungbatan ti ayat na. Amangan no iso mo't tinatimtimbang iti pusaw. Ha? No kastaman bilang, ket iso tinagasgasat, ket iso tipilyam. Saan nga agsakit tinakam ko kin ka, ken oray kanitanaw. Manong sito? Awate kasi pupuso ti pan nakapaay kaw, no siyak man ti daksang gasat. Agpada kayo ang nasingpot ka ni manong tano, manong sito. Agpada kayo ang nagagat kan nadayaw. Ngam, awan pa'y tinapilik kada kayo asong batan. Makaurayak, Agnes. No kaano may nagtisongbat mo itayat kaw. Agyaman ano kasta, manong sito. Ha? Garaigi ti kabalyo day jaya. Nagkabalyo ka kadi ngay may? Ni, saan may? Ken awan mo't kabalyaw. Apay ngay ngarod nga adda kabalyo ang naggaraigi di ta paraangan me. Amangan no addalaang nagkabalyaw alimabas, Agnes. Nalabit akasta. Rabi una yun, Agnes. Amangan no makasinga akon iti panaginanam. Agpakada akon. Baliwak tumanen ti pumasyar. Sige manong sito. Kat aganad ka iti panagawid mo. Rabiin, apok! Nalpas tamot na ng rabii. Panagkita ket awan itati misyon mo. Awan pa'y mo tinagparik na kanya ka makasapol iti tulong ko, apong. Ay ket nasaya at ngarod no kasta kulas. Kaya't asawan day ta. Makaina na tamot ita rabii. Wan apong. Ken kayat asawan day ta. Nga awan ti daka sa mapaspasamak. Ay, kastalatan ti taray ti panagbiag mo, apok. No adda makasapol iti tulong mo. Tulongam. No adda sana nasaya at apasamak. Mapantadagus. Kasla isulat or-orayem. Ti adda makasapol iti tulong mo. Talaga kasta ti misyon ang nakaibaunak dito'y daga, apong. Di tumulong ka dagiti makasapol iti tulong ko. Sa bagay. Ay, makaturturog ako na, apong. Maturog tan. Ne, si kamot ti masabat ko tanaw. Mapan ka kadi ijay talon mau. Wen sito. Ketsi ka? Mapan ka man talon mo? Wen tanaw. Mabalin ka din agsarita tabi eh. May papanitian niya. May papan ka ni Agnes. Ha? Umay ka. Mapanta iti sirok dahi jay akayaw. Ijay tangag sarita tanaw. May papan ka di ka ni Agnes ti ko nam apagsaritaan ta sitaw. Wen tanaw. Agpadataan na pingit nga agdaton ka ni Agnes. Kaya't kung ibagakin ka,
Ano si kaman bilang tipilyan ni Agnes asong batan? Saan nga agsakit tinakam ko king ka, gayam? Kastakmat kan kagayam. No si kati mapagasatan iti ayat na. Saan mo't ngagsakit tinakam ko? Mala, agtulag tangarod, gayam. Anyat pagtulagan ta. Ti schedule ti panang pasyar ta ken ni Agnes. Ha? Agsinukat ta amang pasyar kin kwa na. Sige mayatak iti day tagayam. Rabi iti Lunes, Merkules, ken Biyernes kanyak. Ket rabi imot ti Martes. Huwebes. Ken Sabado mo't schedule ko. Uwan gayam. Ket ti Rabi iti Domingo. Saan ta pasyaran? Kaiso mo ti makuna arrest night na. Arrest night? Uwan. No adda makuna arrest day, di adamot makuna arrest night. Sige. Mayatak iti day ta singasing mo. Agnes, anak. Adda ka din napilem kadagiti duaan na pingag nga agar-aram ken ka. Dasito ken tanaw. Awan pa'y nanang. Panagkita ket napudnuda nga agpadpada. Day tamot tinapaliiw ko, nanang. Addaan kamutan iti husto nga edad, anak ko. Mabalin mo ti makiasawa. Jak ammo, no asino ti pilyak kadagiti dua nga agar-aram kanyak, nanang. Tingitingem anaimbag tarit nam, anak. Sa bagay, no asino man ti pilyam apakiasawaan kadasito ken tanaw, ket awan to ti pagbabawyam. Ngamin agpadpadadaan anak man abaraw. Nanang? Adda agtuk-tuk-tuk anak ko. Siguradaw, may sa kadagiti agar-aram ken kadaytan. Ay, sige nanang. Siya kun ti mangilukat iti daw. Sige, tasumre ka kun iti silid ka. Makaamukan iti sanga ilen. Paltong ti utong. Para kan ka, Agnes. Awatam ko ma. Imbagla dengdengan nyo kaninanang mo. Agyaman ak manong tano. Ay, sige, agtugaw ka. Agyaman ak ading. Adak manan Agnes. Tapno umay ko idarirag ti panagayat ko ken ka. Manong tano? Napudno aken ka. Ket no bilang man sana siya ti pilyam kada kami ken ni sitaw. Awatag asi pupuso ti gasat ko. Agpada kayo ka ni manong sito iti ibagbaga. Ading Agnes. Talagang agpada kayo anasayaat kan man nakaawat. Kat uray asino a babae, marigatan nga agpili kada kayo. Aggayem kami ken ni Paresito. Ket nagsarita kami. Ano asino man ti mapay kada kami iti panagayat mo. Saan nga agsakit tinakam me? Ha? Adda man ang naggaraigi a kabalyo di taparaangan. Nagkabalyo ka kadi nga imay, manong? Saan? Awan mo't kabalyo? Ha? Akin kabalyo nga iti naggaraigi di taparaangan. Ang mga nadala limabas a kabalyo. Unkat nga ta, ah? Ading Agnes. Agpakada ako. Baliwak tumanan ti sumarungkar. Nagbiit kan, manong tano? Diyak kaya tamapuyatan ka. Medyo naladawak namin kita masyar. Umadalo man iti rabi ay. Manong? Hinto maminsan manan. Kahit isapsapak to ti umayag pasyar. Addaken ka dayta, manong tano. O sige, aganad ka kuma iti panagawid mo. Dito'y tan paraangan yung agsarsarita, Agnes. Wen tadi mo mat kayat ti sumrek di tabalay. May mayat diti paraangan yung tanaparpari Sa bagay. Ay, wen gayam. Itaman pa'y amalagip mo ti pumasyar dito balay. Wan at di ka mutan umay ije balay. Kunak na masakit ka. Saan piling?
Makumikom kami ngamin kaninanang ijibang kagmi. Amumutan, dudwa kami nga agpibiyag. Tapi musay matan day di tatang. Agnes, Nagrigat gayam ti awan lalaki iti pagtaengan. Awan ti katulungan kadagiti nadadagsen at trabaho. pudno tako nam. Anya pa lang amin ti urayam. Mangpili kan iti pakiasawaam kadagiti agar-aram kan ka. Piling, Asino ka diti kayat mo kada manong sito ken manong tano. awan pa'y tinapilik kadakwada. Agpili kan Ket no asino ti saan mo akayat? Itid mon kanyak. Anya! Sika at talaga, piling. Katawan mo't dakas na iti imbaga. Awan mo't nga minagdaton kanya. Iso ano asino ti reject mo? Iso, ti itid mo kanya. No, kasta ti kunam ading Agnes. Umay kaming tungarod inton rabi iti Domingaw. Wen manong sito. Katsapay la ko ma, tano asino man tipilyak kada kayo. Awan ti agsakit tinakam na. Kas iti na ibagak idin ading. No siyak man ti mapaay. Awatag asi pupuso. Manong sito? Ha? Ha? Adda man ang naggaraigi akabalyo di ta paraangan. Amangan mo addaman ng limabas ang nakakabalyaw. Kanayon mo ti namang ngagko ti garaigi ti kabalyo di ta paraangan no iti rabi eh. Asino nga ta akalugaran tayo ti nakakabalyo akanayon amarabyan. Awan mo ti amok akaaruba mi nga adda kabalyo na. Sige. Agpakada akon adeng. Umay kaming tulangan kinitanaw inton rabi iti Domingaw. Sige, manong sito. Naibagak matan ka ni manong tano ti maipapan iti daytoy. Agannad ka kumay ti panagawid mo. Nasulinat a lugar to'y nangitorongan kadata ti alipogpog, Prinsipe Agilos. Wanapong. Dito itayan ti sumaruno a misyon ta. Panagkita ket. Adayo iti sintro ti ili daytoy a lugar. Kapota nagpuskol ti kakaykaywan iti naglikmot ti purok. Pudno ta kinunam apong. Umay ka. Mapanta ka dagiti kabalbalayan. Mangkita ta iti pakidagusan ta. Apay ngay nanang. Tengat rabiin. Ngamawan pa'y lang damanong sito kan manong tano. Ita arabi iti kunak ayo umayda. Ta ibagakon kadakwada no asino ti pilyak asong batan ti ayat na. Wen nga road, anak. Anya nga tan tinapasamak kadakwada. Amangan no adalaang nakataktakan da. Imposible mat analipatan dat imbagak kadakwada. Kat agpada da ang magagaran ang makaammo iti desisyon ko. Ay, panagkunak ket saandan nga umay. Tengat rabiin, Agnes. Maturog tan, anak ko. Nanang? Maamuan tantumat laeng inton bigat. No anya ti makagapo asaan nga imay dagiti dua. Ngagdat-daton kan ka. Agnes, dakas na damag! Ha? Anya day ta magpiling. Mapukpukaw da manong sito kan manong tanaw. Anya? Sigon ka dagiti nakanak da. Rimwarda ka dagiti babalay da iti rabi eh. Takno mapanda iti balayo. Ngam saan damot din anagawid? Ha? Adda nakakita ka dagiti kawus da iti dalan. Nakawara ka no, kan dara-dara. Anya? Iso nga ipagarob dagiti kapurukan. Nga dadaka sa napasamak kadakwada. Ay, kulas apo. Ag dinamagan iti daytoy a lugar ti panagpukaw ti dua a lalaki. Anasarakan da dagiti kawus da adara-dara iti dalan. Wen nga ro dapong. Agkaribal kano dagi jacket. Agparparik na kanyak. Nga dadakas ang napasamak kadakwada apong. Anya nga rod ita ti aramidam. Yar arasaas ti angin kanyak.
Asaan agagangay aparswa ti makagapo iti panagpukaw da? Ha? Ket adda na panunot ko nga aramidan. Tapno maamwak no anya talaga tinapasamak. Sino ka? Kan, anya ti masapul mo, taimay ka diti balay iti kastoy arabii. Sak Nicolas. At daak, takayat ko ti tumulong. Gapoy tinapasamak ka dagiti dua nga agar-aram kan ka. Ha? Pulis ka kadi? Saan ading? Kun saan a pulis ti makatulong, iti may papan iti napasamak kadakwada. Anya ti kayat mo asawan? Saan a tao ti aking gapwanan iti panagpukaw da? No diket, di katatawan. Anya? Dayta ti pudno. Isungadak ita dito'y balayo. Tapno agparang kanyak ti aking gapwanan iti panagpukaw dagiti dua alalaki nga agar-aram kan ka. Kasano dayta? Siyempre, iti kaadak ditoy, ipagarup na lakit di nga agar-aramak kan ka. Kat aramidan ng tumat kanyak ti inaramid na kadagiti dua. Kasano dayta? Adda di katatawan nga agayat kan ka. Anya? Ha? Addamanan? Isu daytan ti magbagak. Sige ading ha, agpakada akaon. Nasken amaripot kaon, no asino man dayta. Adda akon dito'y kakaykaywan apasat ti dalan. Nakasarakan da kadagiti kawas dagiti dua alalaki ang nagpukaw. Masiguradaw, agparang kanyak day di aparswa. Ha, kuna ako na kahit. Isu daytan. At daytan. Dak ipalubos nga adda sa bali ang makatagikwa ken Agnes. Ha? Tikbalang? Kas makita mat, tao ti kagudwat bagik. Kabalyo mat ti kagudwa. Amok as ti aking gapwanan. Iti panagpukaw dagiti dua nga agar-aram kini Agnes. Masirib kamatan niya. Nangipanam kadakwada. Awanan ti bibiyang mo, no nangipanak kadakwada. Kat aramidak matking ka, tinaramid ko kadakwada. Anya? Amin nga agaram kan ni Agnes. Nasken amapukaw. Tasak lang ti rumbang nga agayat kinkwana. Agayat ka kini Agnes? Wen, kat ita, kuktaran ka, tapno maawanan ka itipot. Kat ipan kamot iti kuweba anang ipupukak kadakwada. Saan ka ngagbaligi iti panggap mo kanyak? Tikbalang? Tanya ko matimaramidam kontra kanyak. Labanan ka? Para makita. Nakasagaanan ka mang kita kami. Palsuot, agbalin ka analagda atalay. Adda pa nakabalin mo? Juan, kat babaan da ito atalay. Maripot kan tikbalang. Jag ipalopos ang mapasamak na ita. Ramanam tikok tarko! Ita! Sakmat! Siluan ka atik balang. Sinilwam tatanggad ko. Ita! Dusaan na ka ti alipugpog. Gapo iti kinadakas mo. Alipugpog! Inakuplak na lipog-pog. Kat itayak na ko. No di mo pa ila isuro kanyak. No sa dino tinangipanam ka dagiti dua lalaki abalot mo. Itayok na ka ti alipugpog. Aging ga iti matay ka. Saan? Pagsartangamon sa alipugpog.
Isuro ko sayang dagit ibalon ko. Nasayaat! Kat ibagakken ka, tikbalang! Baybay amon ni Agnes! Saan nga iso ti rumbeng ngayatam? Ta saan ka maikariken kwa na? Ditan gagayem, tinaggibusan ti istorya at tampok itang aldaw. Iti pannakigasang-gasa ti Mortalahiro. Dito'y drama Anapauluan. Alipugpug! Insurat para iti radyo ni June Rebutaso. Kanitimat direksyon, Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Alipong